Merhaba arkadaşlar. Bugün doğada ekstrem doğa olayları nelerdir? Onları hakkında bilgi sahibi olacağız. Ekstrem olaylar, doğa olayları. Evet, dünyada birbirinden farklı ekosistemlerde binlerce canlıya ev sahipliği yapıyor biliyorsunuz. Yeryüzünde canlıların yaşamasına olanak sağlayan doğal sistemler bir düzen içerisinde devam ediyor. Bu düzene alışan canlılar küçük değişikliklerden fazla etkilenmiyor. Ancak nadiren de olsa bu düzen bozuluyor, beklenmedik doğa olayları gelişiyor. Bu doğa olayları yer küre üzerinde doğal yapıyı etkilediği gibi doğanın bir parçası olan insanların yaşamı ve faaliyetlerini de etkiliyor. Alışılmışın dışında olan ve nadiren görülen doğa olaylarına ekstrem doğa olayları ya da sıra dışı doğadaki uç değerler olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Ekstrem doğa olaylarını şu şekilde sınıflandırıyoruz. Astronomik kökenli nedir? Meteor düşmesi. Meteorolojik ve hidrolojik kökenli ekstrem sıcaklıklar, fırtına ve tropikal siklonlar, şiddetli yağışlar, sel, taşkın, kuraklık. Jeoloji ve jeomorfolojik kökenli volkanik patlamalar, deprem, tsunami, kütle hareketleri bu sınıflandırma soru olarak çıkıyor. Astronomik kökenli ekstrem doğa olayları. Meteor düşmesi arkadaşlar. Evet, ekstrem doğa olaylarının büyük çoğunluğu dünyanın doğal sistemiyle ilişkili. Ancak dünya dışında, dünya içinde büyük tehlikelere neden olabilecek astronomik olaylar da var. Uzay bazıları toz tanesi büyüklüğünde, bazıları milyonlarca ton ağırlığında hızla ilerleyen kaya parçaları ile dolu. Uzaydaki bu dev kaya parçalarına asteroid deniliyor. Dev asteroidler dünyaya çarptığında birden fazla atom bombasının patlamasıyla oluşacak etkiye sahip ve canlıların yaşamını alt üst edebiliyorlar. Büyük bir asteroidin dünyaya çarpması sık rastlanan bir olay değil. Bunun yaklaşık 10 milyon yılda bir meydana geldiği tahmin ediliyor. Bilim insanlarına göre yaklaşık 65 milyon yıl önce dünyaya çarpan bir asteroid nedeniyle büyük bir yok oluş yaşanmıştır. Son araştırmalar asteroidin düştüğü yerin Meksika körfezinde Yucatan yarımadası olduğunu kanıtlamış. Bu çarpışma sonucunda mega tsunamiler, depremler oluşmuş, atmosfere karışan kül ve tozlar sebebiyle güneş ışınları yeryüzüne ulaşamamış ve iklim değişiklikleri yaşamış. Buna bağlı olarak dinozorlar dahil tüm yaşam formlarının yaklaşık yarısı yok olmuş. Asteroidler ve kuyruklu yıldızlardan savrulan parçalar atmosfere girdikten sonra küçülmeye başlıyorlar. Bu parçalara meteor ya da göktaşı deniliyor. 1908'de Sibirya'nın Tunguska bölgesine bir göktaşı düşmüş. Yerleşim yoğun olmaması sayesinde bilinen bir can kaybı olmasa da 2000 kilometre karelik bir ormanlık alan yok olmuştur arkadaşlar. Evet, Barringer meteor krateri Arizona'da bulunuyor. Barringer meteor krateri Arizona'da bulunuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar ABD'de. 2013'te bir göktaşı Rusya'nın Chelyabinsk bölgesine yerden 30 kilometre yukarıda parçalanarak 1400 kişinin yaralanmasına neden olmuş. Bu patlama yaklaşık 30 atom bombasının patlamasına eşdeğer. Ancak patlamanın çok yüksekte olması etkisini azaltıyor. Meteorolojik kökenli ekstrem doğa olaylarına geldiğimizde ekstrem sıcaklıklar. Sıra dışı yüksek ya da düşük sıcaklıklar daha çok orta kuşağı etkilemekte. Dünya Meteoroloji Örgütü'ne göre mevsim normallerindeki sıcaklıkların ortalama maksimum sıcaklıklardan 3 ile 5 derece üzerine art arda 5 gün veya daha fazla süreyle devam etmesine sıcak hava dalgası deniliyor. Sıcak hava dalgalarının canlıların yaşamı, su kaynakları, bitki örtüsü ve enerji tüketimi üzerinde önemli etkileri var. Sıcak hava dalgaları çeşitli sağlık sorunlarına yol açıp insanların yaşamını yitirmesine de sebep olabiliyor. Arkadaşlar, Avrupa'da 2001 Temmuz ayına göre 2003 Temmuz ayı sıcaklık değişimi kırmızı renkli alanlar sıcaklığın 2001'e göre 2003'te 10 derece daha fazla olduğunu gösteriyor. Görüyorsunuz değil mi? 2003 yazında Avrupa'da hava sıcaklıkları uzunca bir süre mevsim normallerinin üstünde seyretmiş ve sıcak hava dalgası oluşmuş. Yaşanan bu sıcak hava dalgası başta Fransa olmak üzere Almanya, İspanya, İtalya, İngiltere, Hollanda, Portekiz ve Belçika'da
insanların yaşamlarını yitirmelerine neden olmuştur. Evet. 2011 LYS 3 sorusu. Doruk ve Emre Mayıs ayında bir turla 5 gün yurt dışına gittiler. Ancak gittikleri şehirde gezi süresince sıcaklığın 25 derecenin üstüne çıkmasıyla beklenmedik bir durum yaşandı. Bulundukları iklim kuşakları göz önüne alındığında bu ekstrem sıcaklığın aşağıdaki şehirlerin hangisinde yaşandığı söyleniyor. Yani bulunduğu şehirlere göre çok üst düzey sıcaklık. Bakınız Kahire, Riyad gibi şehirler nerede arkadaşlar? Ekvatora yakın yerler. O zaman kutuplara daha yakın bir yer olacak. 25 derece çok sıcak olacak. Mesela Roma'da, Yeni Delhi'de de bu sıcaklıkları görüyorsunuz. Ama Oslo için bu sıcaklık nedir? Oslo nerede derseniz Norveç arkadaşlar. Orada bu sıcaklık çok yüksek bir sıcaklık oluyor. Sıcaklık değerlerinin mevsim normallerinin altına düşmesi ve sıcaklıkların uzun bir süre devam etmesi de soğuk hava dalgası olarak ifade ediliyor. 2016-12 yılında Orta ve Doğu Avrupa'da yaşanan aşırı soğuklar ile kar yağışının yaklaşık bir ay devam etmesi, nehir ve göllerin donmasına, ulaşımın aksamasına, enerji tüketiminin artmasına, ekonomik faaliyetlerin sekteye uğramasına ve yaklaşık 6.000'e yakın insanın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Evet, hayatın donmadığı şehir. Rusya'da dondurucu soğuğun hayatı etkilemediği bir şehir var. Dünyanın en soğuk kenti ünvanına sahip olan Yakutsk kenti. Rusya'nın Sibirya bölgesinde yer alan Yakutsk 250.000 kişi yaşıyor. 1632'de Lena Nehri kıyısında kurulan Yakutsk Nehri veya şehri Rusya Federasyonu'na bağlı Özerk Yakutskistan Cumhuriyeti'ne başkenti. Kentte sıcaklık kışın eksi 64'e kadar düşebiliyor. Yazları ise görülen en yüksek sıcaklık 25 derece. Dondurucu soğuğa rağmen Yakutsk'ta hayat durmuyor. Sıcaklık eksi 52 derecenin altına inmediği sürece okullar ve resmi kurumlar tatil edilmiyor. Böyle bölge mineral açısından oldukça zengin. Yakutsk dünyada elmas üretiminin 1/5'inin gerçekleştirildiği ve Rusya'da bulunan altın madenlerinin %40'ının bulunduğu bir şehir. Ayrıca şehirde gaz ve petrol de bulunuyor. Doğal gaz ve petrol de bulunuyor. Evet, görüyor musunuz? Burası İstanbul Boğazı. 1954 yılında İstanbul Boğazı buzlarla kaplanmış, karşıdan karşıya insanlar yürüyerek geçmiştir. Evet, meteorolojik olaylara şöyle bir baktığımızda arkadaşlar meteorolojik ölçümler sonucunda en sıcak yer ünvanını ilk kez 1913 yılında ABD'nin Death Valley almış. Bu tarihten 9 yıl sonra Libya'nın El Aziziye kentinde ölçülen daha yüksek bir sıcaklık değeri nedeniyle en sıcak yer El Aziziye kenti geçmiştir. 2012 yılında Dünya Meteorolojik Örgütü El Aziziye kentine ait raporların geçersiz olduğunu ortaya çıkarmıştır. Günümüzde meteoroloji istasyonlarına bağlı kalmadan uydu teknolojileri yardımıyla sıcaklık ölçümleri yapılabilmektedir. Arkadaşlar NASA tarafından elde edilen verilere göre dünyanın en sıcak yeri İran'da yer alan Lut çölüdür. Arkadaşlar şimdi bir bakalım. Death Valley 1913'te 56.7 derece sıcaklık ölçülüyor. Libya'da 1922'de 57.8 ölçülüyor. İran'da Lut çölü 70.7 derece 2005 yılında ölçülen sıcaklık. Antarktika'da sıcaklık değerlerine baktığımızda 1983 yılında eksi 89.2, Antarktika'da yine 2010 yılında eksi 93.2 derece düşük sıcaklık ölçülüyor. NASA tarafından elde edilen verilere göre dünyanın en sıcak yeri İran'da yer alan Lut çölü. Lut çölünde 70.7 derece sıcaklık var. 2005 yılındaki değer. Yine NASA tarafından elde edilen verilere göre dünyanın en soğuk yeri Antarktika 2010 yılında eksi 93.2 derecelik bir soğuk. Aşırı soğuk hava şartlarının etkilerini aşağıdaki tabloya yazalım. Enerji tüketimi, düşük sıcaklığın etkisiyle enerji tüketimi artıyor. Yani elektrik enerjisi çok tüketiyorsunuz, yakıt çok tüketiyorsunuz. Tarım ürünleri, evet arkadaşlar, tarım ürünlerinin donmasına neden oluyor, üretim azalıyor. Ulaşım sistemleri aksıyor değil mi arkadaşlar? Ve kazalar oluyor. Sağlık harcamaları artıyor, hastalıklar artıyor çünkü. Tüketim malzemelerinin fiyatları artıyor. Arkadaşlar enflasyona neden olabiliyor. Enerji nakil hatları da arızalar neden
oluyor, bozulmalar görülüyor. Fırtınalar ve tropikal rüzgarlar. Saatteki hızları 62 ile 117 km arasında değişen güçlü hava akımlarına fırtına deniliyor. Yağmur, kar, dolu, buz, toz, kum fırtınası gibi türleri var. Bazen şiddetli rüzgarlara beraber şimşek, yıldırım, yağmur ve dolu yağışları bir arada görülüyor. Bu hava olayına boran da deniliyor. Arkadaşlar 27 Temmuz 2017'de İstanbul'da oluşan boran sonucunda caddeler, sokaklar, alt geçitler, metro istasyonu, tüneller, konutlar, iş yerleri sular altında kalmıştır. Fırtına türlerinden biri de buz fırtınalarıdır. Nadiren görülür ama yeryüzünün çok soğuk olduğu durumlarda yağan yağmurun yere düşer düşmez donmasıyla meydana gelir. Oluştuklarında ise her şeyin üzerinde kalın bir buz tabakası meydana gelir. Şubat 2014'te Slovanya'da yaşanan buz fırtınasında tüm yüzeyler birkaç santimetre kalınlığında buzlarla örtülüyor. Tropikal kuşaktaki okyanuslarda oluşan saatteki 118 km daha fazla hızla kendi etrafında dönerek esen rüzgarlara tropikal siklon deniliyor. Bu rüzgarlar yaklaşık 5 ve 30 derece enlemleri arasında etkili oluyor. Bulundukları bölgeye göre değişik isimler alıyor. Meksika körfezindeki ismi Hurricane. Tamam mı? Hurricane. Arkadaşlar Japonya'da, Güneydoğu Asya'da tayfun ismini alıyor. Avustralya'nın batısında siklon ismini alıyor. Yine Madagaskar'da siklon ismini alıyor. Tropikal siklonlar okyanus suyu sıcaklığının 27 derece ve üzerinde olduğu kuzey yarımkürede Haziran-Ekim, güney yarımkürede de Kasım ve Mayıs ayları arasında oluşuyor. Yani su sıcaklığının fazla olduğu dönemde. 2017'nin Eylül ayında Atlas Okyanusu üzerinde oluşan Irma adındaki tropikal siklon fırtına ölçeğine göre en yüksek seviyedeyken Karayip adalarını ve ABD'nin Florida kıyılarını etkilemiştir. Irma. Evet, şiddetli ve yıkıcı bir atmosfer olayı olan tayfun Türkiye'de görülmez diyen bir araştırmacı. Bu tezini savunmak için Türkiye ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisini kanıt olarak gösterebilir? A. Orta kuşakta ve okyanuslardan uzak olması. B. Kuzey yarımkürede yer alması. C. Topraklarının büyük kısmının Asya kıtasında bulunması. D. Yüksek ve engebeli olması. E. İç kesimlerde nem oranının düşük olması. Türkiye matematik konum olarak orta kuşakta yer alıyor. Rüzgarlar 5 ile 30 derece enlemler arasındaydı. Türkiye'nin de bu enlemlerde toprağı yok, bir de okyanuslar üzerinde oluyor. Ülkemizin okyanuslara kıyısı yok. Bu arada Türkiye'de son yıllarda küçük hortumlar oluyor. Bu da iklimsel değişmeye bağlı olarak. Cumulonimbus bulutlar içerisinde oluşmuş, yeryüzüne kadar uzanan sarmal hareketlerle dönen rüzgarlara hortum deniliyor. ABD hortumlardan en fazla etkilenen ülkelerden bir tanesi arkadaşlar. Hortum zaman zaman Türkiye'de de görülüyor. 2017 yılı Kasım ayında Antalya'da yaşanan hortum nedeniyle tarım alanları, seralar, evler hasar görürken birçok vatandaşımız da yaralanmıştır. Evet, şiddetli yağışlar, sel ve taşkınlar. Dünyada yağışın en fazla olduğu yerler muson ikliminin, ekvatoral ve okyanusal iklimin görüldüğü yerler. Dünyanın en yağışlı yeri Hindistan'ın kuzeydoğusundaki Mizoram bölgesidir. Yıllık 11.871 milim yağış alır. Dünyanın en yağışlı ikinci bölgesi ise Hindistan'daki Cherrapunji bölgesidir. 11.771 milim yağış almıştır arkadaşlar. Dünyada sellerin oluşumunda en çok etkili olan faktör yağışlarda görülen uç değerlerdir. 2017 yılında Yunanistan'ın batı bölgesinde aşırı yağışlar nedeniyle sel felaketi yaşanmış, 14 vatandaş hayatını kaybetmiştir. Evet, beyaz felç İstanbul'u kuşattı. İstanbul'da kar yarım asırdır ilk kez 1 metre yağdığı söyleniyor. Fotoğraftaki ve gazete haberinde alınan
Küpürde bunu şekilde görüyoruz. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır atasözüne çok uygun düşen bir olay. 1987 yılının Mart ayında İstanbul'da yaşanıyor. 4 Mart'ta başlayan kar yağışı 14 Mart'a kadar sürüyor. 2 hafta boyunca devam eden yağış sonucunda bazı bölgelerde kar kalınlığı 1 metreye geçiyor. İstanbul halkı bu süre boyunca işlerine gidemiyor. Ulaşımın aksamasına bağlı olarak İstanbul'da temel tüketim mallarının fiyatları yükseliyor. Kuraklık ne? Kuraklık bir bölgedeki yağışların normal seviyenin çok altına düşmesiyle toprak ile su kaynaklarının olumsuz bir şekilde etkilenmesine ve hidrolojik dengenin bozulmasına neden olan bir olay. Kuraklığın oluşumunda aşırı sıcaklıkların ve bilinçsiz su tüketiminde katkısı var. Kuraklık meteorolojik, tarımsal, hidrolojik kuraklık olarak gelişiyor. Meteorolojik kuraklık yağışlarda görülen azalma. Tarımsal kuraklık bitkilerin yetişme sürecinde ihtiyaç duyduğu suya ulaşamaması. Hidrolojik kuraklık ise su rezervlerinde azalma olarak tanımlanıyor. Kuraklık çok yavaş gelişen ancak etkisi geniş olan bir olay. En yavaş gerçekleşen olay diye soracaktır arkadaşlar sorularda. Afrika kıtasının Sahra çölünün güneyi ile savanlar arasında kalan bölge kuraklık açısından büyük risk altında. Senegal, Çad, Burkina Faso, Mali, Nijerya, Moritanya, Nijer içinde yer aldığı Sahel diye adlandırılan bölge arkadaşlar. Sahel bölgesinde 1970'li yılların başından günümüze kadar belirli aralıklarla şiddetli kuraklıklar yaşanıyor. 1965 ile 1967 yılları arasında Hindistan'da etkili olan kuraklık milyonlarca insanın olumsuz etkilenmesine ve ülkede 1,5 milyon insanın ölmesine neden oluyor. Kuraklığın sonuçları var arkadaşlar. Ekonomik etkileri var mesela. Enerji üretiminde azalma oluyor. Tarım hayvancılıkta verim düşüyor. Tarıma dayalı endüstrilerde kayıplar meydana geliyor. İnsanlara etkisine yiyecek kıtlığı yaşanıyor, yoksullukta artış meydana geliyor, kırsal alanlarındaki yaşam seviyesinde düşüş oluyor, göç oluyor, salgın hastalıklar oluyor. Doğaya etkisi var mı? Tabii ki. Doğaya da erozyon meydana geliyor, hayvan türlerinde azalma, bitki türlerinde azalma, böcek istilaları meydana geliyor. Jeoloji ve jeomorfoloji kökenli ekstrem doğa olaylarımız var arkadaşlar. Jeoloji ve jeomorfoloji kökenli ekstrem doğa olaylarımız. Volkanik patlamalara baktığımızda volkanlar yer kabuğunun zayıf noktaları olan levha sınırlarına paralellik gösteriyor. Volkanik patlamalar sırasıyla lav akıntıları, volkanik küller, gazlar, laharlar yani volkanik çamurlar, piroklastik maddeler ortaya çıkıyor. Volkanik patlamalar sonucunda deprem, heyelan ve tsunamiler meydana geliyor. Evet, volkanik patlamalar sonucunda ortaya çıkan toz ve küller atmosferin üst kısımlarına ulaştıklarına güneş ışınlarının bir kısmının yer yüzeyine düşmesini engelliyor. Bu durumun küresel iklime kısa süreli birkaç yıl ancak büyük etkileri olabiliyor. 1915'te Endonezya'da Tambora Dağı'ndaki volkanik patlama sonucunda ortaya çıkan toz ve kül bulutları Avrupa ve Kuzey Amerika'ya kadar ulaşmış. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ulaşmış. Bu bölgede bir yıl sonra çok soğuk bir yaz mevsimi yaşanmıştır. Bu nedenle 1816 yılı yaz mevsimi olmayan yıl olarak adlandırılmıştır. Bilim insanlarına göre Tambora Dağı'ndaki bu patlama son 200 yılın en büyük patlamasıdır. Endonezya'da meydana geliyor ve arkadaşlar Avrupa hatta Kuzey Amerika'yı bile etkisi altına alıyor. Volkanik küllerin etkilediği yerlerden birisi daha 2010 yılında İzlanda'nın buzul altındaki Eyjafjallajökull yanardağının patlaması sonucunda ortaya çıkan kül ve toz bulutu. 14-21 Nisan tarihleri arasında atmosferin üst katmanında meydana geliyor. Arkadaşlar Avrupa'da hava ulaşımının durmasına neden oluyor. Görüyor musunuz? Evet. Volkanı görüyorsunuz. Çıkardığı tumanı. Evet. Yine aynı haber. Avrupa'da yaşamı durduran kül bulutu Türkiye hava sahasına ulaştı. Zonguldak, Samsun, Sinop'ta uçuşlar kısa süreliğine yasak
açıklandı arkadaşlar. 2010 yılında meydana gelen olayın ülkemizdeki etkisi. Evet, Pompei'yi biliyorsunuz. Milattan önce 79 yılında Vezüv yanardağının patlaması sonucunda çıkan materyaller Pompei şehrini ve burada yaşayan halkı lav ve küller altında bırakıyorlar. Depremler. Depremin oluşumunda tektonizma, volkanizma ya da yer göçmesi etkili. Tektonik depremler, volkanizma ya da yer göçmesi gibi nedenlerle oluşan depremlere göre daha fazla hasara neden oluyor. Depremlerin verdiği hasar üzerine depremin büyüklüğü ve şiddeti etkili. Dünya üzerinde her gün binlerce deprem oluyor. Depremlerin birçoğu çok küçük şiddette oluyor. Sadece hassas aletler yardımıyla kaydediliyor. Her sene ortalama 75 tane büyük deprem kaydediliyor. Bunların bir kısmı yaşam alanları dışında gerçekleşirken bazıları da nüfusun yoğun olduğu bölgelerde gerçekleşiyor. 2010 yılında Haiti'de meydana gelen 7 büyüklüğündeki depremde resmi rakamlara göre 316 bin kişi hayatını kaybediyor. 300 bin kişi de yaralanıyor arkadaşlar. Son yüzyılda yaşanmış en büyük deprem ise 1960 yılında Şili'de meydana gelen 9,5 büyüklüğündeki bir deprem. Sonucunda yaklaşık 6 bin kadar insanın yaşamı yitirdiği tahmin ediliyor. Tsunami dersek, depremler, volkanik faaliyetler, kütle hareketleri ya da meteor düşmesi gibi olayların okyanus sularında salınımlar meydana getirerek oluşturduğu dev dalgalara tsunami deniliyor. Depremler sonucunda oluşan tsunamilerin görülme sıklığı daha fazla. Tsunami dalgaları önlerine kattıkları her şeyi kilometrelerce sürükleyebiliyor. Tsunami dalgaları kıyıya yaklaştığında dalgaların yüksekliği ne yapıyor? Artıyor. Yaklaşmakta olan bir tsunami'nin ilk belirtisi suyun sahilden hızlı bir şekilde geriye çekilmesi. Suyun geriye çekilmesinden 5-30 dakika sonra yüzlerce metre yayılabilen özellikle dev dalgalar kara içlerine doğru hareket ediyorlar. Japonya'da şimdiye kadar ölçülmüş en büyük deprem 11 Mart 2011 tarihinde Honshu adasında kuzeydoğusunda okyanus içinde meydana gelen 9 büyüklüğündeki depremdir. Deprem sonrasında meydana gelen 30 metreden fazla yüksekliğe sahip tsunami Honshu adasındaki kuzeydoğu kıyılarının en ağır hasarı verecek şekilde etkiliyor arkadaşlar. En ağır hasarı veriliyor. Japonya'da deprem ve sonrasında yaşanan tsunami nedeniyle 15 binden fazla kişi yaşamını yitiriyor. Büyük tsunami dalgaları gemileri, arabaları, evleri, binaları sürükleyerek kıyıdan yaklaşık 10 kilometre içeriye kadar taşıyor. Tsunami'nin etkisiyle Fukushima'da nükleer santralin soğutma bölümünde arızalanması sonrası yaşanan patlama ciddi hasara ve radyoaktif sızıntıya neden oluyor. Radyoaktif sızıntı nedeniyle Fukushima nükleer santralinin çevresinde yaşayan insanlar evlerini terk etmek zorunda kalıyorlar. Aşağıdaki dağılış haritasından ve kendi atlasınızdan yararlanarak soruları cevaplandırırız. Depremin riskinin en yüksek olduğu bölgelerden 3 ülke seçip yazınız. Bakınız arkadaşlar, deprem riski. Şuradan başlıyorsunuz işte Şili, Peru, Meksika, Amerika, Kanada'nın batısı gibi, sonra Japonya gibi yazıyorsunuz. Depremlerin ve volkanizmanın etkili olduğu yerlerin ortak özelliği ne? Bunların ortak özelliği faylar değil mi? Evet. Fay hatları bu bölgeden geçiyor. Levha sınırları bu arada, genç araziler burada. Dünya üzerindeki önemli volkanik bölgeleri yazınız diyor. Bir numara neydi arkadaşlar? Bir numara. Evet. Filipinler. Filipinler. 2 numara İtalya. 3 numara Hawaii. Tekrar söyleyeyim mi? Filipinler, İtalya ve Hawaii. Kütle hareketleri dediğimizde yer kabuğunun bir parçasının yer çekiminin etkisiyle kütle halinde yamaçlardan aşağıya doğru
hareket etmesi kütle hareketi olarak biliniyor. Heyelan, kaya düşmesi ve toprak kayması olarak adlandırılan kütle hareketlerinden biri olan heyelan genellikle eğim ve yağışın fazla olduğu tabakaların eğime paralel uzandığı kirli arazilerde oluşuyor. Deprem ya da insan faaliyetleri de kütle hareketini etkiliyor. Evet, kütle hareketi dediğimiz hareketler heyelan, kaya düşmesi, toprak kayması, eğimli arazi, kirli arazi, yağış fazla olacak, kütle aşağıya doğru eğim doğrultusunda ne yapacak? Gidecek. 15 Ağustos 2017'de Afrika ülkesi Sierra Leone'de yaşanan aşırı yağışlar sonucunda başkent Freetown yakınlarında sel ve heyelan meydana gelmiş. Olayın gece saatlerinde yaşanması etkilenen insan sayısını artırmış, binlerce insan evsiz kalmıştır. Yukarıda verilen doğa olaylarından hangilerinin yaşanma sıklığı daha yüksektir? Volkanik patlama, tsunami, aşırı yağış, kasırga. Evet arkadaşlar, burada aşırı yağış ve kasırgayı daha sık görüyorsunuz. Ama volkanik patlama ve tsunamiler ara sıra meydana gelen olaylardır. Yukarıda haritalarda numaralarla gösterilen yerlerin hangilerinde önemli can ve mal kayıplarına neden olan doğal afetlerden deprem, volkanizma ve kasırgalar etkili olabilir? O zaman nereler olacak arkadaşlar? Deprem, volkanizma ve kasırgalar dediği zaman evet, Filipinlerin olduğu yeri gördünüz. Bir de Meksika körfezini söylemiştik arkadaşlar. Orada oluyordu. Şurada kasırganın etkilerini pek fazla göremiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde burada. Dünyada etkili olan doğal afet türleri arasında tropikal siklonlar, taşkınlar ve kuraklık önemli yer tutmaktadır. Buna göre belirtilen doğal afetler göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenemez? İnsanları sosyal ve psikolojik açıdan etkilediğini, bir ülke veya bölge sınırları içinde farklı derecede etkili olduklarını, tarım ve yerleşim alanlarına zarar verdiklerini, aynı alanda etkili olduklarını, önceden tahmin edilebilen meteorolojik afetlerden olduklarını. Öyleyse bunlar aynı alanda etkili olmuyor. Tropikal siklon, taşkın ve kuraklık aynı alanda olmuyor. Bunu söyleyebiliriz. Evet. Doğal olayları herhangi bir yerde normal sürecini yaşarken bazen bu seyrin dışına çıkmasına ekstrem olaylar deniliyor. Aşırı sıcaklıklar ve soğuklar, evet, meteorolojik karakterli ekstrem olaylar. Okyanus diplerinde deprem ve volkanizma sonucu tsunami meydana geliyor. Yangınlarda artma, su seviyesinde ve tarımsal ürünlerde azalma, kuraklık sonucu meydana geliyor. Büyük volkanik püskürmeler sonucunda yeryüzünde sıcaklık değerlerinde azalmalar meydana geliyor. Çünkü gökyüzü kapanıyordu değil mi arkadaşlar? Tsunami, klimatolojik karakterli ekstrem olaylar arasında yer alır. Acaba öyle miydi arkadaşlar? Hayır değil mi? Sıcaklığın aşırı derecede düşük olması bitkilere zarar verir. Evet. Kuraklık önceden önlem alınabilen ekstrem olaylardandır. Evet, böyle miydi? Değil mi? Saatteki hızları 60 ile 117 km arasında değişen güçlü hava akımlarına tropikal siklonlar deniliyor. Hayır, değil mi? 117 kilometreden daha fazla. Evet arkadaşlar, tektonik depremler volkanizma ya da yer göçmesi gibi nedenlerle oluşan depremlere göre daha fazla hasara neden oluyorlar. Aşağıdakilerden hangisi doğada meydana gelen ekstrem durumların oluşumunda etkili değildir? A. Yüksek ve düşük sıcaklıklar. B. Volkanlar ve depremler. C. Güneş ışınlarının geliş açısı. D. Şiddetli rüzgarlar. E. Aşırı yağışlar. Ne diyeceğiz arkadaşlar buraya? Evet, güneş ışınlarının geliş açısı. 1918 yılında Avrupa'nın birçok yerinde geçimini tahıl ve üzümden sağlayan ve çok büyük hasat zararına uğramışlardır. Bu yılda ve sonrasında kış ve yaz mevsiminde don olayları yaşanmış, yaz mevsiminde güneşi görmeyen insanlar Amerika'ya göç etmek zorunda kalmıştır. Tüm bu olaylar Endonezya'daki Tambora volkanının patlamasına bağlanmıştır. Bu şekilde olaylar Afrika ve Asya'yı da etkilemiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki olaydan çıkarılabilecek bir sonuç değildir? Volkanik patlama tarımsal üretimi etkilemiştir. İklimde değişmeler meydana gelmiştir. Tarımsal üretimde yaşanan düşmeler göçlere sebep olmuştur. Patlamadan sadece Avrupa kıtası etkilenmiştir. Bu olay, bu volkanik patlama jeolojik ve jeomorfolojik kökenli. Bakınız arkadaşlar, nereye kadar sıçramış? Amerika. O zaman Avrupa etkilenmemiş.
Yukarıdaki haritada verilen yerlerden hangisinde şiddetli depremlere bağlı ekstrem olay yaşanma ihtimali düşüktür? Deprem az olacak diyor arkadaşlar. O zaman deprem nerede az oluyor? 4 numara Sibirya'da deprem riski azdı. Tropikal fırtınalar etkili değil. Meksika Körfezi, Adriyatik Denizi, Bengal Körfezi, Kaliforniya, Güneydoğu Asya. Arkadaşlar Adriyatik Akdeniz içerisinde bulunuyor. Yani 30 derece enleminin üzerinde bir yerde bulunuyor. Dünya üzerinde önemli yıkımlara yol açan depremler ile aşağıdakilerden hangisi arasında paralellik bulunmaz? Yanal hareket eden levha sınırları, yakınlaşan levha sınırları, birinci jeolojik zamanına ait masif alanlar, okyanus ortası sırtlar, büyük volkanik patlamalar. Masif alanlar sert kaya kütleleridir arkadaşlar. Bunların olduğu yerlerde deprem riski azdır diyorum. Evet, ekstrem olayları bugünkü dersimizde işledik. Bu şekilde bugünkü dersimizi sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi davranın, emeğe saygı, kendinize iyi bakın.